Galuega mata upu lua se fulutasi o le malanga a Paulo Yerusalema ua puea ai o ia. Ua matou te ama i lantou, ona tu vaa atu lea ma folau tonu atu i ko, o le tai au foi ua ai i roto, ona toe atu ai lea i pātara. Ua maua foi le vaa o le a folau atu i foi nie, ona matou ua ai lea, ua tu vaa atu. Ua matou ilo atu ko Peru, matua na iane iai i le itu ta wanga vale. Ona folau atu le i suria, a matou ua e uta i turo, a wae a vae i le uta le vaa. Ua maua foi i matou nisi so, ona matou no nofo i le yaso e fitu, ua latou fai mai i a Paulo i le anganga, a ua ne i alua i Yerusalema. Ua umai a aso i ate i matou, ona matou o lea, ma o atu, ua momoli i matou e i lantou uma, atoa maava ma whanau, ua o i tu o le ai, ona to o turi leo i matou i le matawhanga ua tatalu. Ua uma ona tau maavae, ona wa e leo i matou i le vaa, a ua toe fo i atu i lantou i o lantou. Ua matou o mai i turo ma o i tolu mai, ua ngata ila matou fo launga, ona matou fealo fanile ma le auso, e tasilo matou waso sano no fo ai ma i lantou. O le tae au o atu ai i matou o le au malanga a Paulo, ua o i Kaisareia, ua matou ulu atu i le fale o Filipo, le fola le tala le lei, o le tasi o ia o le toa fitu, ua matou no nofo fo i ate ia. Saile nei tangata afa fine toa faa, o tau pou o e perofeta, ua tele aso matou no nofo ai, ona saule o le tasi perofeta mai utaia, ua a kapo le ingoa, ua o mai o ia i ante i matou, ona toa e leo le fusi o Paulo, ma fusi ifo i ona lava lima ma vai, ua fai mai. O lo whapea mai le nganga pa ia, e whapea ona fusi Jerusalema i utaia le tangata e ona le nei fusi, ma lato tu wantu i ante i limo nu ese. Ua whaalongo atu i matou i na upu, ona ai o i antu leo i matou, a toa mai lantou o le nu, e aua le alua e o ia i Jerusalema. Aua tali mai Paulo, tau te whetangisi ma whati ngā tele mai lo uloto i sea. Awa ua usauni lava uele ngata ina fusia, a ia o woti lava i Jerusalema, ono le suafa o le ali o Yesu. Ua le mawhaia o ia, ona whaalolongo leo i matou ua whapeane, ina whaia ia le fina ngalo le ali. Ua mawae i aso, ona ta oso leo i matou, ma o hae Jerusalema. Ua ofo i mai matou nisi so o mai Kaisareia, ua au mai i lantou le tasi tangata ku Peru, o na sona, o le so o mai ana mua, matou te api mai ia. Ua ofo i matou Jerusalema, ona talia mai leo i matou ele au uso ma le fia. O le tae au ua atu ai Paulo mai matou ia Iakopo, ua iai fo itoia ina uma. O fealo fani o ia mai i latou, ona laulau tasi atu le e ia mea uma lava na whaia ele antua inu ese i lana ngā ruenga. Ua whaalongo ai i latou, ona vivi i leo i latou i lea li, ua whaia tufo i ate ia. Lo matou usoe, ua e iloa ia mano e tele o iutaia ua whaatuatua. O lo ma ele ngā fo i umalava i latou i le tūlafono. Ua talaina oe i ante i lantou, ua e o antu ia iutaia umainu ese ia lantou la foa i a Mose. Ua e vavao le peritomeina o a lantou whanau, ma le ana ia tu. O le nei, pe whapethea, e whapotopoto mai lava le toa tele, a wao le a whaalongo i lantou ua e sau. O le nei, e te whaia le nei mea mātou te whaia tuai i ante oe. O lo ia i mātou tangata e toa wha ua whaila lantou tautonga. Ia e whaatasi mai ante i lantou. Ma ia e whaamama i ante oe whaatasi mai i lantou. Ma e avaneni o loa mo i lantou. Ina ia lantou tafi o lantou launu. E iloa i e tangata uma, e le moni se tasi mea o ia mea ua tala ina ai oe i ante i lantou. A ua tusa lau lava amio ma le tūlafono.
Ai peitai onu ese ua whaatuatua, ua mātou tusi iai ua pule atu, auale ana i lātou i se mea whaapea. Tau lava ona ia mamao i lātou i taulanga i tupua, ma le toto, ma mea ua titina, ma le faitaanga. Ona avele e paulo ia tangata, o le tai au foi ua whaamamai nai o ia whaatasi mai i lātou, ua ulu fale atu i le malu. Ua whaailoa atu le whaaiwina o aso o le whaamamaina, se ia whaini taulanga mo i lātou, o le tangata malana taulanga. Ua tali uma o naso e fitu, ua wawa ayuta ia mai asia ia te ia le malu. Ona ului atu leo i lātou i le moto tangata uma, ma lātou pue ia te ia. Ua alalanga, se mai, o utou i sarae lue, fesoso ani mai ia. O le tamalola nei na te ao atu i tangata uma i mea umalava, ia liliu ese i le nei nu, ma le tūla fono, ma le nei mea, ma ua au mai e le ni le malu, ma ua soli e ia le nei mea pa ia. Awana mua iloe i lantou i ato fino le e festo sa fatasi mai i le ai. Fate i lantou ua au mai o ia e paulo i le malu. Ua vevesi fo i le ai umalava, ua femo e mai ai le nu, ua pue fo i lantou i an paulo. Matoso i ante i fafo le malu, una punitia loa lea o le faitotoa. O loo nau i lantou e fasioti i ante ia, au walongoa e ile ali e pule i au, ua matua lolofi mai e usalema umalava. Ona au mailo le e ieo au mataitai o toa se lau, ua momo e ifo i ante i lantou, ua lantou ilo antu fo ile ali e pule i au ma au. Ona tuule i lantou o lo lantou tau faitu i an paulo. Ona falatalata mai leo le ali e pule i au, ua pue mai i ante ia, ma faiana ia fusifusio ia i mai ua mea se lua. Ua fesili mai po ai o ia, pese a fo i le mea wana faia. Ua alalanga mai fo i nisi o le moto tangata i le tasi mea, ma nisi i le tasi mea. Ua le mawhai ona i loa e ia le tonu ona le taalili vale. Ona faiana le o ia ave i ante ia i le olu. Ua ofo i o ia i le alafa ape fai. Ua i ina avae o ia e le au, ona o le wha malosi mai o le moto o tangata. Awa ua muli mai le moto o tangata, ma alalanga mai, ave ese i ante ia. O le ate ita ina paulo i le olo, ua fai atu o ia i le ali e pule i au. Pe tusa ona u fai atu se upu i ante oe. Ua fai mai o ia, ua e iloa ea le upu e leni. Ele o oe ea le tangata ai kupito, le na whaatupu le fau vale i ona po o mawai. Ma taitai tangata whaasauan to a whaafe i le vao. A ua whaiantu paulo. O au lava o le tangata iutaia, o le taso i kilikia. Ele se nu whaatau vaalo unu. O te ai o ia tu fo i ante oe. Ia etu mai i ante a uso utautala atu i le nu. Ua tu mai fo i o ia i ante ia. Ona tūle o paulo i le ala wha ape whai. Ua talo antulo na lima i le nu. Ua matua wha lolongo. Ona tautala atule o ia i le upu e peru. Ua wha ape atu.